א גוט מארגן, דינסטאג פרשת וארא. אה. יא. ברוך השם האלט מיר שוין דא יעצט. כ'גיי נישט צו לאנג מאריך זיין היינט, ס'איז געווען א לאנגע טאג שוין היינט און נעכטן, מ'האט שוין אסאך עוסק געווען אין ענינים, סיי פון עבודה און סיי פון אנדערע זאכן פון הבאת שלום און ארומגערודערט פון אנדערע מיני זאכן, אונז גייען מיר יעצט אריינקריכן גלייך אין חומש, אבער קודם כל וויל איך זאגן אז היינט גייען מיר, מ'גייט מ'גייט לערנען חומש משניות, די משניות איז קורצע משניות, נאר די פיר פרקים, נאר די פערדע פרק איז אזוי גרויס ווי זיבן אדער אכט פרקים, so ווערטס נישט דערשראקן, די גמרא איז זייער שיין, זוהר, די מוסר, די מוסר בין איך געווען אביסל נערוועז וויאזוי גיי איך עס פארקוקן, וויאזוי, איך האב עס פארגעקוקט שבת, האב איך געגעבן א קוק אריין, האב איך געזאגט וויאזוי גיי איך פארלערנען דאס, ס'איז זייער ווי מ'זאגט, אבער שבת נאכמיטאג האב איך בין איך געשלאפן, האב איך געהאט א חלום, און אין חלום האט מען מיר מגלה געווען א מורא'דיגע זיסע משל וויאזוי מ'קען עס פארלערנען אויף א שיינעם אופן, so וועל איך עס פארלערנען באלד בעזהשי"ת. און די היינטיגע שיעור איז געספאנסערט דורך ידידי הרבני הנגיד ר' יואל שטערנגאלד ראש וראשון לכל דבר שבקדושה, א איד וואס איז עוסק יומם ולילה צו העלפן אידן, און ער איז פון אונזערע חבריא, אונזערע הייליגע חבורה דארטן אין אנשי ברייערוואוד, דארט וואו עס איז געדאווענט דער איש הצדיק רבי אלעזר מרדכי בן רבי גדליה אהרן קעניג, וואס זיין יארצייט איז יעצט, יעצט געווען די יארצייט, און איך געדענק אים נאך דארטן, א איד א איש צדיק מאוד, א עכטע א תלמיד חכם, א גאון, א גאון בתורה און א גאון במידות, איינער וואס איז געווען פון די די רב אין די ברסלב'ע די ברסלב'ע בית מדרש אין צפת, און אסאך מענטשן זענען געקומען צו אים. כ'געדענק ווען ער איז געקומען דא, ער איז געקומען פאר היילונגען, ער איז נישט געווען געזונט, ער איז געקומען קיין היילונגען דא אין אמעריקע, האט אים הרב הרבני הנגיד רבי יענקל קליין האט אים געבויעט, די גאנצע ברייווארד איז אלעס ארום און ארום פאר אים, ס'איז געווען א געבויט א מקווה פאר אים, מ'האט געבויט אלעס אז כדי ער זאל קענען זיך דארטן אויפהאלטן, כאטש ער איז דורכגעגאנגען ממש מסוכן מסוכנות'דיגע surgeries מיט זאכן, אבער ער האט געהאט אלעס וואס ער האט געדארפט דארטן, איך געדענק אפילו איך בין געקומען דארטן משמח זיין יארן צוריק, כ'ווייס 20, 22 years ago, און ער האט געזיצן דארטן און האט געהאט אויף איבעראל האט ער געהאט pipe זאכן אויף די, ברוך השם ער האט זיך ערהוילט, און ער פלעגט קומען כסדר און פארברענגען דא שבתים און אמאל לג בעומר געדענק איך איז ער געווען, און האט אסאך חיזוק אריינגעלייגט אין אונז און אידן זענען דארט געווען, און עד היום די השראה איז נאך אלץ דארטן אין אנשי ברייווארד דארטן די תורה און די עבודה וואס קומט ארויס פון דעם פלאץ איז זאל זיין לזכותו, און די תורה וואס מיר לערנען היינט דא אויך זאל זיין לזכות פון רבי אלעזר מרדכי בן רבי גדליה אהרן זכר צדיק לברכה זכותו יגן עלינו. יעצט גיימיר אריין dive ן גלייך אין די תורה. און פון דא און ווייטער וועלן מיר שוין זעהן, איינער זאגט מיך נעם די 10 מינוט צוטייל עס אינדערמיטן, איך צוטייל עס anyways, but היינט גייט מען עס טאקע צוטיילן ווייל אונז האבן געהאט אפאר technical difficulties, האבן מיר געזעהן איין זאך אז די טויגליכע זענען זייער וויכטיג, היינט האבן מיר געדארפט צוקומען צו די undercover טויגליכע וואס האבן מיר געהאט דא, ס'האט גענומען א שטיק צייט ווילאנג ס'האט מען זיי discovered, די inner talent וואס זיי האבן געהאט, זיי האבן קיינמאל נישט גערעדט וועגן, ווייל ביז דעמאלטס האבן מיר גע struggle ט סיי ארויפצולייגן די זאכן און סיי און סיי צו רעקארדירן די אלע זאכן איז געווען אסאך technical difficulties און היינט הייבט זיך אן די שיעור אביסל שפעטער און איך האב געשלאפן זייער ווייניג, ממש ווייניג, כ'מיין טראמפ שלאפט שוין מער ווי מיך, so at this point העמער אריין dive ן גלייך. זאגט די הייליגע תורה, וארא, קאפיטל ו', פסוק י ב, די אלע וואס ווערן דערשראקן אז איך הייב שוין תורה בלייב נאך דא, because come for די סחורה, but stay for די תורה, כי טוב שכרה מכל, כי טוב שכר מכל, וואס שטייט דארט? טועמה כי טוב שכר מכל סחורה, יא די בעסטע, האלא, די בעסטע סחורה איז תורה. וידבר משה, משה האט גערעדט לפני ה' פארן אייבערשטן לאמר אזוי צו זאגן. שטעלט זיך א פראגע, וואס הייסט ווען מען זאגט ווען מען זאגט וידבר ה' אל משה, דער אייבערשטער האט גערעדט צו משה, לאמר אזוי צו זאגן, ער זאל זאגן אזוי ווייטער. אבער וואס פשט אז משה זאגט פארן אייבערשטען לאמר אזוי צו זאגן? זאגן פאר וועם? וידבר משה לפני ה', דאס פרעגט דער אור החיים הקדוש. און דער חיים הקדוש זאגט גלייך אז לאמר מיינט ער צו זאגן אז ער האט געבעטן דער אייבערשטער ער זאל קענען זאגן. לאמר, איך בעט די אייבערשטער איך זאל קענען זאגן. פארוואס? און דאס continue ט ער ווייטער, ווייל הן בני ישראל לא שמעו אלי, מה דאך די בני ישראל האבן מיך נישט צוגעהערט, ואיך ישמעני פרעה, וויאזוי ווילסטו אפילו מיין א פרעה זאל צוהערן, פארוואס? ווייל אני ערל שפתים, איך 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 האב א שווערע, איך האב א שווערע, איך האב נישט קיין קיין קלארע וועג פון רעדן, און אז די אידן האבן מיך נישט צוגעהערט, וויאזוי גייט מיך פרעה צוהערן? און שטעלט זיך שוין אויף דעם אלע פראגע, אויף דעם וואס רשי זאגט זה אחד מעשרה קל וחומר שבתורה, איז עס א קל וחומר? מען קען עס אפפרעגן. ווייל פארוואס? ווייסט פארוואס די אידן האבן נישט צוגעהערט? די תורה אליין זאגט עס, מפני עבודה קשה, מקוצר רוח מעבודה קשה. אבער פרעה האט נישט געהאט די תירוץ, so וויאזוי קענסטו זאגן ס'איז א קל וחומר? אויף דעם ענטפערן שוין די מפרשים אז וואס? אז דאס וואס שטייט מקוצר רוח מעבודה קשה דאס זאגט שוין די תורה פאר אונז, ווייל משה רבינו דעמאלטס האט נישט געוואוסט דאס איז די תירוץ, ער האט געמיינט מען הערט אים נישט אויס וועגן מען פארשטייט נישט וואס ער זאגט. און במילא האט ער געטראכט וואס גייט וויאזוי גייט פרעה פארשטיין אז די אידן הערן מיך נישט צו, וויאזוי גייט מיך פרעה צוהערן? און מלל משה קדם השם למימר, הא בני ישראל לא קבילו מני, די בני ישראל האבן נישט געהערט פון מיך, ואיך דיין יקבל מני פרעה, וויאזוי גייט פרעה פון אונז אויסהערן, האבן שוין ערווענט אז ס'שטייט אין די מפרשים אז פרעה איז געווען זייער א קליינטשיגער, יא? ווי הויך איז פרעה געווען? האט מען געהערט אין עפעס א ווי די בארד איז געווען לענגער ווי אים, נא? די בארד איז געקערט צום floor, אזוי שטייט אין ווי? אין די coloring books? So דא זעט מען א רמז, ואף פי שאין ראיה לדבר זכר לדבר, ואיך דין יקבל מיני פרעה, ס'קען זיין א מיני פרעה, ואנא יקר ממלל, און עס איז מיר שווער צו רעדן. זאגט דער פסוק וידבר ה' און דער אייבערשטער רעדט אל משה ואל אהרן, צו משה און צו אהרן, ויצום און זיי באפוילן אל בני ישראל צו די אידישע קינדער, אויך די פשט איז ויצום און ער האט זיך געשטעלט, ער האט זיך געשטעלט אז זיי זאלן זיין אל בני ישראל, די ווארט זאגט עס אל בני ישראל, און ער האט געבעטן אז ער האט זיי באפוילן ואל פרעה מלך מצרים וועגן צו פרעה מלך מצרים להוציא את בני ישראל ארויסצוציען די אידישע קינדער מארץ מצרים פון לאנד מצרים, ומלל ה' אל משה ואל אהרן, ופקדוני לבת בני ישראל. לבית פרעה מלכא דמצרים, לאפוקא, ארויסצוציען ית בני ישראל, דאס אידישע קינדער, מארעא דמצרים פון לאנד מצרים. דא האלט מען ביי שני קאפיטל, איך מיין פסוק י ד, און מען גייט אריין אין א נייע subject, וואס גייט מען רעדן יעצט? די יחוס. פארוואס? זאגט רשי, ווייל מען גייט יעצט רעדן וועגן משה און אהרן, וויל מען זאגן פון וואו ער קומט, הייבט מען אן פון ראובן שמעון לוי, און מען גייט אריין ביי ראובן שמעון לוי, מען קומט צו לוי זעט מען ווער ער איז, און פון דארט פארשטייט מען פון וואו לוי שטאמט. אבער וואס ענדערט זיך עס דארטן? זאגט די מפרשים, פארוואס זאגט רשי, ווייל ראובן שמעון לוי זענען געווארן מוסר געזאגט פון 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 יעקב אבינו פאר ער איז געשטארבן, האט דער פסוק זיי איבערגעטייטשט, איבערגעזאגט צו צו זאגן אז זיי זענען געווען זייער חשוב, אפילו זיי האבן באקומען מוסר, זענען זיי געווען זייער חשוב, וועגן דעם רעכנט מען זיי אויס נאכאמאל. זאגט דער פסוק אזוי, אלה, דא זענען ראשי בית אבותם, די הויפטן פון די פעטערליכע הייזער, בני ראובן, די קינדער פון ראובן, בכור ישראל וואס איז געווען דער בכור פון יעקב אבינו, האט געהייסן חנוך, ופלוא, חצרון, וכרמי, אלה, דאס זענען משפחת ראובן, דאס זענען געווען די ריבאנאוויטש, די ריבאנאוויטשעס. אלו ראשי בית אבותם, בני ראובן, בכרא דישראל, חנוך, ופלוא, חצרון וכרמי, אלו זרעיות ראובן. און די פסוק ט ו, ובני שמעון, די קינדער פון שמעון איז געווען ימואל, וימין, ואוהד, ויכין, וצוחר, ושאול בן הכנענית, אלה משפחת שמעון, דאס זענען די קינדער פון שמעון, די משפחה פון שמעון. ובני שמעון, ימואל, וימין, ואוהד, ויכין, וצוחר, ושאול בר כנענית, אלו זרעי שמעון. פסוק ט ז, ואלה שמות בני לוי, צו דעם האט זיך געוואלט צוקומען, דאס זענען די נעמען פון די קינדער פון לוי, לתולדותם צו זייער קאפצאל, גרשון, וקהת, ומררי. ושני חיי לוי, שבע ושלושים ומאה שנה. די יארן פון לוי, לוי האט געלעבט די לענגסטע פון אלע, ער האט געלעבט 137 יאר, רעכנט מען שוין אויס דא א גאנצע חשבון, ווי אזוי ס'קומט אויס אז ס'איז געווען 116 יאר פון לוי איז אוועק ביז ווילאנג די אידן זענען ארויס פון מצרים, אין די 116 יאר זענען זיי געווען אן די שבטים זענען געווען אין צרות. ואלו שמות בני לוי לתולדותם גרשון וקהת ומררי שני חיי לוי מאה ותלתין ושבע שנים. זאגט דער נביא ווייטער, יחזקאל הנביא זאגט והיתה ארץ מצרים לשממה וחרבה, און ער זאגט ווייטער אין די נבואה אז די לאנד מצרים וועט זיין צו וויסטעניש און צו א חרבה, וידעו און זיי וועלן וויסן כי אני ה' אז איך בין דער אייבערשטער, יען, ווייל זיי האבן פארדעם געזאגט, אמר, זיי האבן געזאגט יאור לי, די טייך איז מיינע, ואני עשיתי, איך דארף נישט צוקומען צום אייבערשטן, איך האב די טייך, די טייך וואסערט אן אלע מיינע פעלדער, איך דארף נישט די אייבערשטער'ס רעגן, לכן וועגן דעם הנני אליך ואל יאורך. איך וועל, איך וועל שיקן מיין צארן אויף דיך, אויף פרעה, עליך אויף דיך פרעה ועל ירך, און אויף דיינע טייכן, ונתתי את ארץ מצרים, און איך וועל מאכן די ארץ מצרים וועט זיין לחרבות חורב שממה, ס'וועט זיין אזא וויסטעניש, אזא חרוב'ע וויסטעניש, ממגדל סביני, פון מגדל סביני ועד גבול כוש ביז די גרעניץ פון כוש, איך ווייס נישט ווי מגדל סביני איז, איך מיין ס'איז לעבן רפה, פון דארטן ביז גבול כוש. לא תעבור בה רגל אדם ורגל בהמה, ס'וועט נישט קענען דורכגיין אפילו דארטן א פיס פון א מענטש אדער א פיס פון א בהמה, אזוי וויסט וועט עס זיין, לא תעבור בה וועט זאל נישט קענען דורכגיין, ולא תשב מען זאל זיך נישט באזעצן דארטן ארבעים שנה 40 יאר, ונתתי את ארץ מצרים שממה, און איך וועל לייגן א וויסטעניש אין ארץ מצרים בתוך ארצות, אינצווישן די אלע לענדער, נשמות, וועט עס זיין פארוויסטעט, אויך פארוויסטעט די לענדער ארום דעם, וראה בתוך ערים וחרבות תהיינה שממה, ס'וועט זיין וויסט ארבעים שנה 40 יאר, והפצותי את מצרים בגוים, און איך וועל פארשפרייטן מצרים צווישן די פעלקער. דאס האט מען נעכטן גערעדט אז די gypsies קומען פון Egypt, קען זיין אז דאס איז דא די ראיה אז מען האט זיי פארשפרייט צווישן די פעלקער, איבעראל זעט מען ציגיינערס דא און דארטן, gypsies, קען זיין דאס מיינט מען פון דא. וזריתים בארצות, און איך וועל זיי פארשפרייטן צווישן די לענדער, כי כה אמר ה' אלוקים, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט דער באשעפער מקץ ארבעים שנה צום סוף פון די 40 יאר, אקבץ את מצרים מן העמים, וועל איך איינזאמלען די מצריים פון די פעלקער, אשר נפוצו שמה וואס זיי זענען דארטן פארשפרייט. זאגט שלמה המלך אין משלי, י ג, פסוק ב', מפרי פי איש יאכל טוב, פון די פרוכט פון מויל פון מענטש, דאס הייסט, א מענטש וואס לערנט תורה, וועט ער עסן גוטס, ער באקומט שכר סיי אויף די וועלט און סיי אויף יענע וועלט, ווייל ער לערנט יעצט טאקע, איז א גוטע feeling ווען מען לערנט, מען ענדיגט די חק שיעור, ס'פילט גוט, אבער דאס איז נאר פאר די וועלט, דאס איז א גשמיות'דיגע גוטע feeling, אבער ווען מען טוט ארויפקומען אויף יענע וועלט, העט מען זיך נישט קענען גענוג באדאנקען און זאגן wow נאך א מזל איך האב יעדן טאג געלערנט דעם חק, קוק אן וואס איך האב מיך איינגעקויפט אויף די וועלט, און קוק אן ס'איז נאך מער וואס איך האב מיך איינגעקויפט אויף יענע וועלט, אויף eternal, אויף eternity, eternity, נישט הונדערט, נישט טויזנט, נאר טריליאן יאר, און נאך מער ווי יארן, נאך מער ווי life, העט מען קענען עכט קענען enjoy ען דאס וואס מען האט אוועקגעגעבן יעדן טאג די שעה צו קענען לערנען, און ואשרי ווער ס'געט נאך אוועק מער, און דער וואס לערנט פון MDY, און דער וואס לערנט נאך און נאך שיעורים, אשרי וטוב חלקם. ונפש בוגדים חמס, און די פארקערט, דער ווילען פונעם פאלשן איז צו בארויבן, ער האט נישט, ער זוכט נישט קיין גוטס, ער זוכט נאר וויאזוי צו בארויבן, ער פארלירט נאך און נאך. נוצר פיו שומר נפשו, איינער וואס היט אפ זיין מויל, היט אפ זיין זעל, זיין soul, זיין soul. א היט אפ זיין מויל, היט אפ זיין soul. א מענטש וואס watch ט אויף זיין מויל, ער טוט זיך אפהיטן פון לשון הרע, ער טוט אפהיטן פון טשעפענען אנדערע, ער טוט אפהיטן פון דברים, זאכן וואס פעלט נישט אויס, because מ'זאגט א burp מיט א ווארט קען מען נישט צוריק ציען. האסט שוין געזאגט און דאס איז עס. so במילא דארף מען watch ן, דארף טראכטן 11 מאל פאר מ'זאגט עפעס, נישט צו יענעם פארשעמען, נישט צו זאגן עפעס א זאך וואס זאל ארויסקומען wrong. פוסק שפתיו מחיתה לו. דער וואס ער פארברייטערט זיין ליפן, ער רעדט יא א גאנצן צייט, איז א בראך פאר אים, עס קען ארויסקומען די ערגסטע זאכן פון אים. מתאוה ואין נפשו עצל. די זעל פונעם פוילן גליסט צו אלעס גוטס, אבער ער האט גארנישט, ער האלט אין איין גליסטן צו זאכן, למעשה אין זיין account אויף יענע וועלט האט ער נישט גארנישט. ונפש חרוצים תדשן. די זעל פון די טויגליכע, פון די פלייסיגע, אה, זיי ווערן אנגעפעטערט, זייער account ווערט גרעסער און גרעסער, זיי פארדינען, זיי פארדינען אמת'ע עכטע זאכן וואס ס'לוינט זיך. דבר שקר ישנא צדיק, א צדיק האט פיינט any זאכן וואס זענען שקר און פאלשקייטן, ורשע יבוש ויחפר, און רשע נעמט עס יא אן און ער פארשעמט דערמיט מענטשן, דורך דעם וואס ער נעמט נישט שקר, ער וועט זאגן ליגנט, ער וועט בארעדן מענטשן, ער וועט מאכן רכילות מיט לשון הרע, און עס וועט ארויסקומען מיט דעם אז עס וועט ארויסקומען פארשטינקענע זאכן. צדקה תצור תם דרך, די צדקה אבער היט אפ מיט גאנצקייט א וועג, וואס הייסט א מענטש טוט מיט רעכטיגקייט, ער טוט צדקה, וואס געשענט איז אז זיין גאנצע וועג ווי ער גייט איז ער אייביג מיט complete, ער קען גיין רואיגערהייט, ורשעה תסלף חטאת, און דעם זינדיגן וואס איז שלעכט וואס די שלעכטס וועט די שלעכטס אים פארקרומען און דערנידערן. דאס מיינט צו זאגן אז א מענטש טוט שלעכטס העט ער נאר at the end of the day העט ער נאר ליידן פון דעם, ס'וועט אים נאר אראפברענגען. זאגט די משנה, יבמות פרק י ד, משנה א', חרש שנשא פיקחת, דאס טייטש איז אזוי, א א מענטש וואס איז געווען א טויב שטומער וואס האט חתונה געהאט מיט א נארמאלע געזונטע פרוי, אדער פיקח, א געזונטע מאן שנשא חרשת וואס האט חתונה געהאט מיט א טויב שטימע. נאר די הלכה איז ווען מען האט חתונה דארף מען זאגן הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, די כלה דארף עס הערן, די חתן דארף עס זאגן. וואס טאמער די חתן קען עס נישט זאגן און די כלה קען עס נישט הערן, איז דא וועגן, מיט sign language, מען קען עס ווייזן. אבער עס הייסט נישט געזאגט. במילא איז א question צו די קידושין איז א קידושין וואס איז לכתחילה, אבער מתקן געווען די חכמים אז אז וויבאלד א טויב שטימער האט נישט קיין דעת קען די קידושין נישט חל זיין מן התורה, אבער די חכמים מתקן געווען ביי זיי א קידושין, זאגט ער אזוי, חרש שנשא פיקחת ופיקח שנשא חרשת, אם רצה, אויב ער וויל, יוציא קען ער ארויסגעבן, ארויסגיין און געבן א גט, אם רצה, און אויב ער וויל, יקיים קען ער בלייבן, ס'הייסט ס'האט א חל, כשם שהיא כונס, אזוי ווי ער האט חתונה געהאט מיט איר ברמיזה, דורך דעם וואס ער האט געוויזן מיט צייכענעס, כך היא מוציא קען ער אויך גט'ן ברמיזה, דורך אזעלכע sign language ווייל ס'הייסט נאר א דרבנן'דיגע קידושין, ממילא קען אויך א גט דרבנן באפרייען פון א קידושין דרבנן. פיקח א געזונטער, ס'טייטש א מענטש וואס איז נישט טויב שטום, שנשא וואס האט חתונה פיקחת מיט א געזונטע פרוי, ונתחרשה, און נאכדעם איז זי טויב געווארן, אם רצה אויב ער וויל יוציא קען ער געבן א גט, ואם רצה און אויב וויל יקיים קען ער בלייבן. נשתטה איז אויב זי אבער נאכדעם געווארן א שוטה נאך די חתונה, לא יוציא טאר ער שוין נישט געבן קיין גט ווייל מען דארף האבן די דעת פון אים. נתחרש הוא אויב ער איז טויב געווארן נאך די חתונה, או נשתטה אדער ער איז געווארן משוטה, משוטה, אינו מוציא עולמית קען ער קיינמאל נישט געבן קיין גט ווייל מען דארף האבן דעת, און אז נישט קיין בר דעת קען ער נישט געבן קיין גט. אמר רבי יוחנן בן נורי האט רבי יוחנן בן נורי געזאגט, מפני מה, וועגן וואס האשה שנתחרשה יוצאת גייט זי ארויס והאיש שנתחרש אינו מוציא, אמר לו האבן די חכמים געזאגט אינו דומה האיש המגרש לאישה המתגרשת, פארוואס? שהאישה יוצאה א פרוי קען ווערן גע'גט לרצונה ושלא לרצונה, סיי מיט איר ווילן און סיי אן איר ווילן, והאיש אבער א מאן אינו מוציא קען נישט גט'ן אלא לרצונו נאר מיט זיין ווילן. משנה ב', העיד רבי יוחנן בן גדגדה על החרשת שהשיאה אביה. רבי יוחנן בן גדגדה האט עדות געזאגט אויף א טויבע שטומע קליינע מיידל א קטנה וואס די טאטע האט איר חתונה געמאכט שהיא יוצאה אז זי קען ארויסגיין בגט מיט א גט. אמרו לו האבן זיי חכמים געזאגט צו אים משום רבי יוחנן בן נורי אף זו כיוצא בה אויך די איז די זעלבע די זעלבע דין, די גמרא טייטשט חכמים האבן געברענגט א ראיה פון די דין פון רבי יוחנן בן גדגדה אז פונקט ווי א טויבע שטומע א קטנה וואס די טאטע האט איר חתונה געמאכט און די קידושין האט חל געווען מיט א מן התורה קען ער געבן א גט, אזוי אויך א פרוי וועלכע איז געווען געזונט בשעת די חתונה און זי איז דערנאך געווארן טויב קען מען איר געבן א גט. משנה ג', שני אחים חרשים, צוויי טויב שטומע ברידערס, נשואים, וואס זענען געווען חתונה געהאט לשתי אחיות צו צוויי שוועסטערס חרשות זענען געווען טויב שטומע, או לשתי אחיות פיקחות אדער צוויי געזונטע שוועסטערס, או לשתי אחיות אדער צוויי שוועסטערס אחת חרשת ואחת פיקחת, או שתי אחיות חרשות, נשואות, זענען געווען חתונה געהאט לשני אחים פיקחים צו צוויי געזונטע ברידער, או לשני אחים חרשים, או לשני אחים אחד חרש ואחד פיקח, הרי אלו פטורים, זענען זיי, איז די אלמנה פטור מן החליצה און מן היבום, ואם היו נכריות, אויב די צוויי זענען געווען פרעמדע, נישט קיין שוועסטערס, און איינער פון די ברידער געשטארבן אן קינדער, יכנסו, זאל די אנדערע ברודער מייבם זיין מיט די אלמנה, ואם רצה להוציא, אויב וויל געבן א גט, יוציא, קען ער געבן א גט. משנה ד', שני אחים צוויי ברידערס, אחד חרש ואחד פיקח. נשואים, זענען געווען חתונה לשתי אחיות פיקחות. די צוויי געזונטע שוועסטערס. מת חרש בעל הפיקחת, דער טויבער מאן, דער מאן פון די געזונטע, איז געשטארבן אן קינדער, מה יעשה פיקח בעל הפיקחת, איז די שאלה וואס זאל דער טון די געזונטע, דער מאן, דער מאן פון די געזונטע, תצא, גייט זי ארויס אן קיין חליצה און יבום פון שמעון, משום אחות אשה, ווייל זי איז די שוועסטער פון זיין ווייב. און די טעם איז ווייל ווי מען האט שוין פריער געלערנט איז א ערווה די קרובה פון די יבם'ס ווייב באפרייט פון חליצה און פון יבום. מת פיקח בעל הפיקחת, אויב די געזונטע, די מאן פון די געזונטע איז געשטארבן, מה יעשה חרש בעל פיקחת, מוציא אשתו בגט, ואשת אחיו אסורה לעולם. שני אחים פיקחים, אויב צוויי געזונטע ברידערס נשואים זענען געחתמ'ט געווארן שתי אחיות צו צוויי שוועסטערס, אחת חרשת ואחת פיקחת. מת פיקח בעל חרשת, מה יעשה פיקח בעל פיקחת, תצא זי גייט ארויס משום אחות אשה, ווייל זי איז שוועסטער פון זיין ווייב. מת פיקח בעל פיקחת, מה יעשה פיקח בעל חרשת, מוציא את אשתו דארף געבן אז זיין ווייב בגט נגט ואשת אשת אחיו בחליצה מיט חליצה. שני אחים אויב צוויי ברידער זענען געווען חתונה געהאט אחד חרש, איינער איז געווען א טויב שטום ואחד פיקח און איינער איז געווען א געזונטע. נשואים אבער זענען געווען חתונה לשתי אחיות צו צוויי שוועסטערס, אחת חרשת ואחת פיקחת. איינס איז געווען טויב שטום און איינס איז געווען א געזונטע. מת חרש בעל חרשת, און טויבער דער מאן פון טויבער איז געשטארבן, מה יעשה פיקח בעל פיקחת, תצא, גייט ארויס אן קיין חליצה און אן קיין יבום, משום אחות אשה, ווייל זי איז די שוועסטער פון זיין ווייב, אבער מת פיקח בעל פיקחת, מה יעשה חרש בעל חרשת, מוציא אשתו, ער גייט געבן א גט בגט פאר זיין ווייב, ואשת אחיו, און די ווייב פון זיין ברודער, אסורה לעולם איז אסור פאר אייביג. שני אחים אויב צוויי ברידער חתונה געהאט אחד חרש ואחד פיקח נשואים זענען חתונה שתי נכריות פיקחות צוויי געזונטע פרעמדע שוועסטערס, נאר צוויי געזונטע פרעמדע נישט קיין שוועסטערס. מת חרש בעל פיקחת, מה יעשה? פיקח בעל פיקחת, וואס זאל טון די געזונטער? אוי חולץ, אוי מייבם, אדער מאכט חליצה אדער יבום. מת פיקח בעל פיקחת, מה יעשה חרש בעל פיקחת? כונס ואינו מוציא לעולם. שני אחים פיקחים, צוויי געזונטע ברידערס נשואים זענען געחתמ'ט לשתי נכריות, אחת פיקחת ואחת חרשת, מת פיקח בעל חרשת, מה יעשה פיקח בעל פיקחת? כונס, ער דארף מיט איר חתמ'ן, מייבם זיין, ואם רצה אויב וויל ער להוציא, ארויסצוגיין, יוציא קען ער גט'ן. מת פיקח בעל פיקחת, מה יעשה פיקח בעל חרשת? או חולץ או מייבם, אדער געט ער חליצה אדער יבום. שני אחים צוויי ברידער אחד חרש ואחד פיקח נשואים לשתי נכריות, אחד חרש ואחד פיקחת, מת חרש בעל חרשת, מה יעשה פיקח בעל פיקחת? ואם כונס, ער דארף אים מייבם זיין, ואם רצה להוציא, אויב וויל שפעטער געבן א גט, יוציא, קען ער געבן א גט. מת פיקח בעל פיקחת, אויב די געזונטע, די מאן פון די געזונטע איז געשטארבן אן א קינדער, מה יעשה חרש בעל חרשת, וואס זאל טון די טויב שטימע, דער מאן פון די טויב שטימע, כונס, ער דארף מייבם זיין, ואינו מוציא לעולם, מען קען אים נישט גט'ן אויף אייביג. וואו, מורא'דיגע קלארקייט, האסט געזען דאס? קוקטס אריין אינעווייניג און לערנט עס איבער, מארגן פארהערן. okay? כ'רעד צו מיר אויכעט. זאגט די גמרא, די גמרא, מסכת יבמות דף קט עמוד א', תנא בר כפרה, האט דער בר כפרה געלערנט, לעולם ידבק אדם בשלושה דברים, א מענטש זאל אייביג זיין דבוק אין דריי זאכן, אז מען זאל וויסן, מען זאל זיך צוגעוואוינען צו דריי זאכן, איינס איז, אז טאמער עס קומט צו א מצב פון יבמה אדער חליצה, זאל מען ענדערש מאכן א חליצה, מען זאל מאכן א חליצה, כאבא שאול, אזוי ווי אבא שאול האט שוין מסביר געווען דאס, דתניא האט מען געלערנט א ברייתא, אבא שאול אומר, אבא שאול זאגט, הכונס את יבמתו, איין חתן מיט זיין יבמה, לשם נוי, נישט ווייל די מצוה פון מייבם זיין, נאר ווייל ער קוקט איר אן ווי אן אבדזשעקט. מען טאר נישט אנקוקן א פרוי ווי אן אבדזשעקט. א פרוי איז א נשמה גבוהה, און אז דו האסט חתונה מיט איר איז ווייל דאס איז א שידוך, איז ווייל דאס איז גייט בויען א שטוב צוזאמען, איז ווייל דאס איז דיין פארטנער אין life, און ווייל דאס איז דיין דיין connection, דיין נשמה, דיין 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 פארלוירענע אבידה. נישט קוקן אבער קוק, אה, זי איז שיין, אה, זי איז זי האט ten, ניין, אז מ'מאכט עס objectify ען א פרוי, זאגט ער ענדערש זיי מאכן חליצה, און טוה נישט דאס ווייל דאס הייסט די ערגסטע זאך וואס מ'טוט מיט א פרוי, מ'מאכט מ'מאכט איר into א object. תניא צו אבא שאול אומר, הכונס את יבמתו איינער האט חתונה מיט זיין יבמה, לשם נוי ווייל זי איז שיין, לשם אישות ווייל ער האט אנדערע reasons, לשם דבר אחר אדער וועגן איין סיי אנדערע זאך, אבער נישט צוליב די מצוה פון יבום, איז כאילו פגע בערווה, אזוי ווי ער וואלט חתונה געהאט מיט א ערווה, וקרוב בעיני להיות אב, און זאגט ער אבא שאול, און ס'איז צו מיר גלייך אז טאמער איינער טוט אזא זאך און האט חתונה צו איר נאר וועגן די reasons, וואלט מען קענט אפילו זאגן אז די ולד, די קינד וואס קומט ארויס פון דעם איז א ממזר. Wow, very very sharp words. במילא, ווען ס'קומט א question און ביסט נישט זיכער צו דאס איז דיין שידוך, דעמאלטס מאך ענדערש חליצה. בהבאת שלום, זע צו מאכן שלום צווישן מענטשן. דאס זאלסטו try ען ווען דו קענסט, זעסט אמאל עפעס, זאלסטו זען צו מאכן שלום. דכתיב וואס שטייט אין פסוק, בקש שלום ורדפהו, זאלסט זוכן צו מאכן שלום, און זאלסט נאכיאגן צו שלום. לויף נאך צו קענען זען ווי צו מאכן שלום. און unbelievable. שוין, איך בלייב דא. but איך וויל זאגן אז איך respect און admire מענטשן וואס גייען ארויס פון זייער comfort zone אבי צו קענען מאכן שלום. אשריכם! ואמרי רבי אבהו, האט רבי אבהו געזאגט אזוי, אתיא מ'לערנט עס ארויס, רדיפה רדיפה. ס'שטייט צוויי מאל די ווארט רדיפה. כתיב הכא, דא האט מען געשען, האט מען שוין געלערנט, בקש שלום, בקש שלום ורדפהו, אז מ'זאל עס נאכלויפן, וכתיב התם, דארט שטייט רודף צדקה וחסד, דער וואס לויפט און לויפט נאך מיט גמילות חסדים צדקה וחסד ימצא חיים, וועט טרעפן לעבן, צדקה וכבוד, מיט צדקה און כבוד, די זעלבע זאך איז די שכר, איינער וואס מאכט שלום צווישן מענטשן, איז וועט ער אויך טרעפן אזוי. און די דריטע זאך בהפרת נדרים, אז מען זאל מתיר זיין נדרים, כרבי נתן, אזוי ווי רבי נתן האט געזאגט די תנא צום לערנען, רבי נתן אומר, הנודר איינער וואס מאכט נדרים כאילו בנה במה, אזוי ווי געבויט א במה, וואס מאכסטו נדרים, וואס טייטש, ווייל אזוי ווי איינער וואס בויט א במה, זאגט אז ס'איז מיר נישט גענוג די בית המקדש, איך וויל בויען, עס איז מיר נישט גענוג די בית מזבח, איך וויל בויען א במה, זיי מיר נישט פרומער, די זעלבע זאך מיט א נדר, ער מוז מאכן יעצט נדרים, ער גייט יעצט זיין, ער גייט זיך אונטערנעמען, איך בעט דיך, יו נאו, דארפסט נישט גיין ווייטער. והמקיימו, און א מענטש וואס האלט אן דעם נדר, ער לאזט זיך נישט מתיר זיין די נדר, כאילו הקריב עליה קרבן, נישט נאר ער געבויט א במה, נאר ער האט מקריב געווען א קרבן אויף דעם אויך. בהתרחק, זאגט די גמרא משלושה דברים, א מענטש זאל זיך דערווייטערן פון טון דריי זאכן, וואס? מן המעינן, נישט צו רעדן א קטנה זאל ממאס זיין איר מאן, דילמא גדלה מחרטה ביה, וואס איז, זיי ווערן עלטער, זיי ווערן adult, און זי וועט mature ווערן, זי וועט חרטה האבן אויף דעם מיאום. מן הפקדונות, א מענטש זאל אויסמיידן פון נעמען זאכן פון מענטשן פאר א פקדון. עס רעדט זיך בבר מסא, מ'זאל נישט נעמען קיין פקדון פון א מענטש אין די זעלבע שטאט דביתיה כי ביתיה דמי, ווייל זיין הויז איז אזוי ווי זיין הויז, און שוין מהרש"א מסביר אז ער האט א הויז, א אייגענע הויז, קען ער עס האלטן דארטן, ער בעט עס פאר דיך דעמאלטס איז עפעס wrong מיט דעם. Something suspicious, שטיי אוועק פון דעם. מן העירובין, א מענטש זאל זיך אויסמיידן פון זיין א ערב, שרייב נישט אונטער זיין א ערב אויף יענעמ'ס א חוב, ווייל וואס געשענט איז אז ווער ס'טוט דאס, טוט עס ווילאנג ס'געשענט אז מ'קומט עס אים מאנען, און at that point דעמאלטס ווערט מען געוואר אז מ'טוט עס שוין מער נישט. בערבי שלא ציון, דאס רעדט מען דווקא פון ערבי שלא ציון, וואס דאס איז געווען א פלאץ וואס האט געהייסן של ציון, וואס דארט פלעגט פלעגט די מלווה גלייך גיין צו די מ'פלעגט גלייך גיין צו די צו דעם ערב, מ'האט אפילו נישט געבעטן פון דעם פון דעם בעל חוב זאל צוריק באצאלן, מ'איז גלייך געגאנגען צו דעם. אזוי וועט די גמרא שוין מבאר זיין. דאמר רבי יצחק, רבי יצחק האט געזאגט, מאי דכתיב וואס שטייט רע ירוע כי ערב זר, די שלעכטס וועט אים שלעכט טון, ווייל ער איז געווען א ערב פאר א צווייטן. די פשט אזוי, רע אחר רע תבוא, ס'וועט קומען איין שלעכטס נאכן צווייטן, למקבלי גרים, אז מען מישט אריין גרים צווישן אידן, און לערב אשר לציון, די וואס מאכן ערבים אויף א לוה צו א מלווה, תקע עצמו לדבר הלכה, איינער וואס זאגט עס איז גענוג וואס איך לערן תורה, אבער איך דארף נישט מקיים זיין וואס איך לערן. איז די גמרא מסביר, מקבלי גרים מיינט מען כרבי חלבו, רבי חלבו האט געזאגט דאמר רבי חלבו, קשים גרים לישראל, ס'איז שווער פאר גרים פאר די אידן כספחת בעור, אזוי ווי א נגע אויף די הויט. וואס פשט אין דעם? איז דא אסאך פשטים אין דעם, און איינע פון די פשטים איז אז ס'איז א אז די גרים זענען נאך פרומער ווי די איד, און מ'וועט זאגן קוק אן אז ער האט זיך מגייר געווען, קוק אן ווי זיי מקיים אלע זאכן, ער האט ארויסגעמאכט קיטרוג אויף די אידן. און איז דא נאך פשטים אויף דעם וואס ס'שטייט דארט, אז וואס? יא. ערבי שלציע מיינט די עובדה שלויף דויטס, די מבול לאזט אפ דעם לויבער און ער מאנט גלייך דעם ערב, ער לויפט גלייך צום ערב און געבט צוריק פאר אים. תוקע עצמו דבר הלכה, די טענה צום געווען רבי יוסי אומר כל האומר אין לו תורה, יעדער זאגט ער לערנט נישט קיין תורה, אין לו תורה, ווייסט געשענט, ער האט טאקע נישט קיין תורה. פרעגט די גמרא פשיטא, וואס טייטש ער לערנט נישט קיין תורה האט ער נישט קיין תורה. אלא כל האומר אין לו אלא תורה, יעדער וואס זאגט ער לערנט נאר די תורה אבער ער איז נישט מקיים וואס די תורה זאגט, אין לו אלא תורה האט ער נאר די תורה. פרעגט ער הא נמי פשיטא, ס'איז נאך אלץ פשוט, דאס הייסט ער זאגט ער האט נישט די תורה, האט ער נישט די תורה. אלא דאפילו תורה אין לו, דער מענטש האט אפילו נישט באקומען שכר פארן לערנען תורה. דאס איז דער חידוש. מאי טעמא, וואס איז די טעם? אמר רבי פפא, אמר קרא שטייט אין פסוק ולמדתם ועשיתם, וואס דו לערנסט זאלסטו אויך טון, don't just talk the talk but walk the walk, כל שישנו בעשייה ישנו בלמידה, דער איד וואס טוט די מצוות דער באקומט שכר פארן לערנען תורה וועגן די טון די מצוות, כל שאינו בעשייה, דער וואס האלט נישט ביים טון די מצוות און תורה אינו בלמידה באקומט ער אויך נישט קיין שכר פאר די לערנען תורה, wow דאס איז שוין א חידוש. ואיבעית אימא, האב איך דא נאך א תירוץ, לעולם כדאמרינן מעיקרא, אזוי ווי עס פריער געזאגט כל האומר אין לו אלא תורה, אין לו אלא תורה, דער וואס זאגט ער לערנט נאר די תורה כדי צו לערנען אבער נישט צו באקומען, וועט ער נאר באקומען שכר פון די לערנען אבער נישט פארן טון, דלא צריכא. וואלט מען טאקע נישט געדארפט לאזן הערן, נאר דא רעדט זיך דקא מגמר לאחריני, ער לערנט אויס אנדערע די תורה, ואזלו ועבדו, און די מענטשן וואס האבן יא געלערנט תורה, זיי גייען טוען די מצוות וואס זיי האבן יעצט געלערנט, מהו דתימא וואלט איך געוואלט מיינען אית ליה אגרא דידיה, אז דער מענטש באקומט שכר ווייל ער האט עס אויסגעלערנט פאר זיי און זיי טוען יעצט די מצוות, זאגט ער ניין אז דו טוסט עס נישט אליינס, קא משמע לן דמחרם אז ס'ארבעט נישט אזוי, זיי וועלן באקומען שכר ביי דיר נישט, ואיבעית אימא נאך א תירוץ, תוקע עצמו לדבר הלכה, רעדט מען בדיינא דאתא דינא לקמיה, ווען עס קומט צו אים א שאלה וגמר הלכה, און ער האט געהאט יעצט געלערנט הלכה וועגן א ענליכע פאל צו זיין יעצטיגע שאלה, און מדמה מילתא למילתא גלייכט ער יעצט צו די שאלה און מאכט זיך אליינס א פסק דין, ואית ליה רבא, און רעדט מען דא אז די דיין האט א רבי וואס ער האט נאנט, ולא אזיל משאיל און ער גייט אים נישט פרעגן, ער מאכט זיך אליינס אפ. דאמר ר' שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, ר' שמואל בר נחמני האט נאכגעזאגט פון רבי יונתן, דעולם יראה דיין עצמו, א דיין דארף אייביג זיך באטראכטן, ווען עס קומט צו אים צו פסק'ען א שאלה כאילו חרב מונחת לו בין ירכותיו, ווי א שווערד וואלט געליגן צווישן זיין שויס, וגיהנום פתוחה לו מתחתיו, און די גיהנום איז אפן ברייט פאר אים, זיי דארפן זיין זייער זייער נזהר ער זאל נישט מאכן קיין טעות, ס'איז נישט, ס'איז א גרויסע אחריות, שנאמר וואס שטייט הנה אמתו של שלמה, מיינט מען דא דארט ווי עס איז ארויסגעגאנגען אלע דין תורות, שישים גיבורים סביב לו מגיבורי ישראל, זיי געפינט זיך דארט יארן זיי האבן שטארק מורא פון פסק'ן די שאלה, מפחד של גיהנום שדומה ללילה. פון די פחד פון גיהנום וואס איז געגליכן צו נאכט. זאגט דער זוהר הקדוש, רב חייא קם ליל אחד למלעי באורייתא, רב חייא איז אמאל אויפגעשטאנען אינמיטן די נאכט, ער האט זיך געוואלט מוטשען אין לערנען, והוה עמיה, עס איז געווען מיט אים רבי יוסי זוטא דער קליינער רבי יוסי, דהוה רביא, נאך געווען א קליינער יונגעלע דעמאלטס. פתח רב חייא ואמר, רב חייא האט אנגעהויבן צו שטייטן קהלת אזוי, לך אכול בשמחה לחמך, גיי אהיים און עס מיט פרייליכקייט דיין ברויט, ושתה און טרינק בלב טוב מיט א גוט הארץ יינך דיין וויין, פארוואס? כי כבר רצה אלקים את מעשיך ווייל דער אייבערשטער האט שוין פארצייט דיינע מעשים, און דאס איז דאס איז דאס וואס שטייט דארטן אז איינע פון די זאכן פאר אונז אידן איז דא פון גיי אהיים, דאס איז אויך א מורא'דיגע זאך, וואס הייסט גיי אהיים? יעדער איינער פארשטייט, מ'האט געענדיגט די עבודה יעצט, די כהן גייט אהיים, ווי גייט ער דען? נאר ס'איז דא מענטשן אין די גוי'אישע וועלט, די celebrities, ווען מ'ענדיגט וואס ווילן זיי? זיי גייען צו א after party, זיי ווייסן נאכנישט פון די אהיים גיין. ביי אונז אידן ווייסט מען איין זאך, אז no matter ווי דו קומסט אלץ אן, דאס. גיי אהיים, that's your the base, go home, home base, מ'גייט אהיים, מ'גייט אייביג צוריק אהיים, דארטן איז, that's where you come from and that's where you are, און דארטן איז ווי די שמחה איז, די שמחה איז at home. so פרעגט דער, פרעגט רבי חייא אזוי, מאי קא חמי שלמה דאמר האי קרא, וואס האט שלמה געזען אז ער האט געזאגט דעם פסוק? עפעס איז געווען דא. זאגט ער אזוי, אלא שלמה כל מילוי בחכמה הוה. יעדעס ווארט וואס שלמה האט ארויסגעזאגט איז געווען די חכמה כל אדם. איז געווען מיט א מורא'דיגע געוואלדיגע חכמה. והאי דאמר, און דער וואס האט געזאגט לך אכול בשמחה לחמך, גיי עסן מיט שמחה דיין ברויט, בשעתא דבר נש, איז ער מסביר אזוי, בצד ווען א מענטש, אזל, וואס ער גייט באורחא דקודשא בריך הוא אין די וועג פונעם אייבערשטן, קודשא בריך הוא מקרב ליה לגביה ווערט דער אייבערשטער נאנט צו אים, ויהיב ליה שלוה ונייחא און ער געבט אים tranquility, און peace, און רואיגקייט, כדין דעמאלטס נהמא וחמרא דאכיל, די ברויט און די וויין וואס ער עסט און ושתה און ער טרינקט, בחדוה דליבא איז מיט א שמחה אין הארץ, בגין דקודשא בריך הוא אתרעי בעבדוי, ווייל דער אייבערשטער וויל אין זיינע מעשים. דאס איז געווען די גרויסע חכמה וואס ער האט געזאגט. אמר ליה ההוא רביא, דער קליינטשיגער רבי יוסעלע, איז נאך געווען א קליינע יונגעלע, זאגט ער, אי הכי אויב אזוי, הא אמרת דכל מילי דשלמה חכמתא הוה, האסט דאך יעצט געזאגט אז שלמה יעדע ווארט זאגט מיט גרויסע חכמה, אני חכמתא הכא, ווי איז די גרויסע חכמה דא? האסט געזאגט א פשוט פשט, אז ווען איינער עסט און ער טרינקט, די אייבערשטער מיט דעם עסט און טרינקט, ווי איז די גרויסע חכמה דא? אמר ליה ברי, מיין קינדעלע, תבשל בשילך, דו דארפסט נאך ווערן געצייטיגט, דו ביסט א קליין יונגעל, דו ביסט נאך צו קליין צו פארשטיין, וועסט ווערן עלטער צו פארשטיין, ותחמא האי קרא, אין אנדערע ווערטער האט מען געזאגט אז דו וועסט שוין ווערן עלטער וועסטו שוין קענען דאס מסביר זיין, אבער דא ליגט אסאך סודות באהאלטן. אמר ליה, האט ער געענטפערט, עד לא יבשל עד לא יבשילנא ידענא, נאך פאר איך וועל ווערן געצייטיגט, נאך פאר איך וועל ווערן גרויס, איך פארשטיי שוין, איך ווילסט איך זאל דיר זאגן, איך וועל זאגן. אמר ליה, האט ער געזאגט, מנא לך, פון וואו ווייסטו די ידיעה? אמר ליה, קלא חד שמענא מאבא, כ'האב אמאל געהערט א קול פון מיין טאטע, דהוה אמר בהאי קרא וואס האט אמאל געזאגט אין דעם פסוק. די deeper secret, וואס איז די deeper secret? לאמיך הערן. זאגט ער אזוי, שלמה, קא אזהר ליה לבר נש, שלמה איז באווארנט דא די מענטשן אזוי, לאתרא לכנסת ישראל בשמחה, ער זאל באקרוינען די שכינה, דאס הייסט כנסת ישראל, מיט שמחה, וואס הייסט שמחה? דאיהי סטרא דימינא, דאס איז די מצוות עשה וואס איז אויף די רעכטע זייט, וואס איז פון די מצות החסד, ואיהי נהמא דאתעטר בחדוה, און די ברויט וואס איז די שורש פון חסד, זאל זיין נתעטר, די שכינה זאל זיך באקרוינען דורך אים, ולבתר נאכדעם ואתעטר בחמרא דאיהי שמאלא, די וויין איז רויט, וואס represent גבורות, וואס איז אויף די לינקע זייט. דו טוסט עס נעמען די ברויט פון די רעכטע זייט, און די וויין פון די לינקע זייט, און דו נעמסט די בעכער אין די רעכטע האנט, so דו נעמסט דיך ארום פון די פון די רעכטס און פון די לינקס, פון די חסד און די גבורה צוזאמען, ואיהי נהמא אתעטר בחדוה, און וואס געשענט איז אז די מידת גבורה איז דאך מצוות לא תעשה, די מצוות עשה זענען די רעכטע זייט, די מצוות לא תעשה איז אויף די לינקע זייט, די נגד די גבורה זייט, יא, און בגין דאשתכח בהימנותא, וויבאלד ער איז מיט אזא מין אמונה דכולא חדוותא שלימתא בימינא ושמאלא, ער איז אינדערמיטן, און וואס געשענט איז אז פון דא פון די רעכטס איז דא חסדים און די לינקס זייט איז דא גבורות, מילא מאכט ער מיט דעם א יחוד, ער connect די right to די left, און ער מאכט אזויווי א current, ווען איינער plug ט אריין די positive די negative מאכט ער די light זאל קענען שיינען, וכד דהוה בין תרוייהו, און ער איז אינדערמיטן, דער מענטש דער כהן ער שטייט דא אינדערמיטן און איז ארום גענומען מיט די, סיי מיט די לחמא די ברויט וואס איז חסד, סיי מיט די יין וואס איז גבורות, און ער נעמט עס ארום, און ווי ער איז אינדערמיטן וואס געשענט איז, די current גייט אים ארום, כל ברכאן שרין בעלמא, אלע ברכות רוען אויף די גאנצע וועלט דעמאלטס, ער ignite און ער light up און ער שיינט ארויף די גאנצע וועלט, וכל דא, און דאס אלעס אתרעי קודשא בריך הוא בעבודתן דבני נשא, דאס האט די אייבערשטער וועלט באווייזט, איך האב מרצה געווען די גאנצע וועלט, קוק אן ער שיינט אויף, ער באלייכט די וועלט, וועגן דעם זאגט ער גיי אהיים און טו די זאכן, כדי צו ווייזן אז דאס איז געשען היינט ביי יום כיפור, אז די גאנצע וועלט איז אויפגעשיינט. הדא הוא כתיב, וועגן דעם שטייט נאכדעם, כי כבר רצה ה' אלוקים, וואס אלוקים איז דאך דינים, אלוקים איז דאך געווענליך, אזוי ווי אונז האבן געזאגט ביי די וואכדיגע פרשה, אלוקים איז די גבורות, את מעשיך, אפילו די גבורה האט שוין אויכעט, האט שוין מסכים געווען אז ס'זאל קומען אלע שפע און ברכות, ער האט עס שוין פארצייט און אלעס איז דורכגעגאנגען. אתא רב חייא, רב חייא האט דאס געזען האט ער געקומען ונשקיה האט אים געקושט אין שטערן, אמר האט ער אים געזאגט, חייך ברי, דיין לעבן מיין טייער קינד, האי מילי שבקנא בגינך, איך האב געוואוסט די ווערטער, כ'האב געמיינט דו ביסט נאך צו קליין צו פארשטיין, כ'האב עס איבערגעלאזט אז דו זאלסט עס מגלה זיין ווען דו וועסט ווערן עלטער. והשתא, יעצט אבער ידענא ווייס איך דקודשא בריך הוא בעי, די אייבערשטער האט געוואלט לאתעטרא לך באורייתא, אז דו זאלסט שוין יעצט באקרוינען דאס אין תורה, און ס'זאל יעצט ארויסקומען דער סוד, און דאס האסט מגלה געווען, האט ער אים געגעבן א קוש און געזאגט, wow, אשריך מיין טייער קינד. Beautiful nice episode. זאגט די הייליגע הלכה רמב ם הלכות תשובה פרק ד', חמשה דברים נועלין דרכי תשובה מפני עושיהם, פינף זאכן פארשפארן די וועג פון תשובה פאר די וואס טוען זיי, ואלו הן דאס זענען עס. די ערשטע זאך איז הפורש מן הציבור, איינער ער טוט זיך אפטיילן פון ציבור לפי שבזמן שיעשה תשובה, ווען ער וויל טון תשובה לא יהיה עמהם, וועט ער נישט זיין מיט זיי, ואינו זוכה עמהם בזכות שעושין. און במילא וויבאלד עס איז נישט, ער האט נישט זוכה מיט זיי צוזאמען אין די מצוה וואס זיי טוען. די צווייטע איז החולק על דברי חכמים, איינער וואס קריגט זיך אויף די רייד פון די חכמים לפי שמחלוקתו גורמת לו לפרוש מהם, ווייל די מחלוקה וואס ער קריגט זיך מיט זיי, דאס דאס שיידט אים אפ, ואינו יודע דרכי תשובה, ווייסט ער דאך נישט די וועגן פון תשובה. די דריטע זאך איז המלעיג על המצוות, ער לאכט אפ פון די מצוות, שכיוון שנתבזו בעיניו, און וויבאלד די מצוות זענען פארמיאוסט אין זיינע אויגן, אינו רודף אחריהן, לויפט ער שוין נישט נאך די מצוות, ולא עושין און טוט זיי נישט, ואם לא יעשה, און אז ער טוט עס נישט, במה יזכה, מיט וואס קומט ער צו, מיט וואס וועסטו טון אויף יענע וועלט, וואס גייסטו קומען מיט, אז דו מאכסט חוזק טוסט עס נישט, אז דו טוסט עס נישט האסט עס נישט, און אז דו האסט עס נישט קומסטו אן נאקעט אויף די הימל. המבזה רבותיו איז די פערטע זאך איינער וואס פארשעמט זיינע רעבעס, שדבר זה גורם לדחפו לטרדו כגחזי, דאס ברענגט אים זאל פארשטויסן און פארווארפן ווערן אזוי ווי גחזי וואס איז געווען דער משרת פון אלישע הנביא, ער האט נישט געזארגט אויף זיין כבוד, איז ער פארשטויסן געווארן פון די וועלט. ובזמן שנטרד, און אז ער וועט ווערן פארשטויסן ווערן פון זיינע רעבעס, לא ימצא מלמד ומורה לו דרך האמת, ער וועט נישט טרעפן קיין אמת'ע לערער וואס וועט אים ווייזן די וועג, העט ער בלייבן אויך, ער וועט נישט לערנען קיין תשובה טון. השונא את התוכחות, די פיפטע זאך איז איינער דער מענטש האט פיינט צו הערן מוסר און שטראף, שהרי לא הניח לו דרך תשובה, ווייל ער האט נישט געלאזט פאר זיך צו וועגן א וועג צו תשובה טון, שהתוכחה גורמת, ווייל די שטראף רייד ברענגן אז א מענטש זאל תשובה טון, שבזמן שמודיעין לו לאדם חטאיו, ווען מען לאזט פאר א מענטש וויסן זאלסטו וויסן דו האסט געטון זינד, ומכלימין אותו, און ער ווערט אזוי פארשעמט הייבט אן צו blush ן, וואס געשענט איז ער מאכט א חשבון און זאגט you know what, חוזר לתשובה, איך קען תשובה טון לאמיך תשובה טון. זאגט די הייליגע מוסר, דער מוסר קומט פון סדר היום, סדר קריאת שמע שעל מיטה, און ער גייט רעדן דא פון זאכן וואס איז ידיעה, אבער מען רעדט נישט דערוועגן. און איך האב נישט געוואוסט וויאזוי עס צו זאגן געהעריג מיט די ווערטער, so איך גיי זאגן אויף לשון הקודש און ווער עס פארשטייט פארשטייט. But כדי מסביר צו זיין, האב איך געהאט א אינטערעסאנטע מין discovery אזוי. איך בין געווען, פאר א יאר בין איך גענומען, איך בין געגאנגען מיט די רעבעצן, זענען מיר געווען אין אין פאריז, אין פראנקרייך, און at one point האט מען געוואר געווארן אז זיי זענען נישט ווייט פון מאנאקא, מאנאקא איז א country אין די south פון France, און דארטן איז א לאנד פאר זיך, ס'איז א one square mile, ס'איז איינע פון די רייכסטע per capita, ס'איז יעדע דריטע מענטש וואס וואוינט אין מאנאקא איז א מיליאנער, so אז דו גייסט hello hello hey hey איז א מיליאנער, so attention משולחים, דארטן איז די פלאץ, אבער קיינער געט נישט, מען געט מער דא ווארשיינליך. שוין, על כל פנים, די גאנצע square mile איז איין ראק, און דאס איז שוין פון די twelfth און די eleventh century איז שוין דא דארטן א מלכות, און די מלכות דארטן, ס'איז א מורא'דיגע זאך, ס'האט א אייגענע מלוכה, ס'האט א פאלאץ דארטן, קומסט אן דארטן, ס'איז הערליך, וויבאלד ס'איז מיליאנערן קענסט דיך שוין פארשטעלן אז די קעניג איז, איך מיין די די מלכות איז נישט קיין קעניג, ס'איז דא א פרינץ דארטן, but לאמיר זאגן ס'איז דא יא א קעניג, איז דארטן קומסטו אן דארטן, ווייזט דיין ID, מ'צאלט אפאר דאלער און מ'גייט אריין צום פאלאץ. די פאלאץ איז א ריזיגע פאלאץ, אינדרויסן שטייען guards, אנגעטון מיט די Dolce און Gabbana מיט די גאנצע עבודה, און זיי האבן guns מיט דאס, און זיי מארטשן רעכטס און לינקס, און רעכטס און לינקס, און זיי געבן אפ די כבוד פארן מלך. און כדי אריינצוגיין דארטן קען מען הערן ווי זיי גרייטן זיך אן פארן מלך צו שפילן מוזיק, און ס'טוט זיך א גאנצע עבודה, און און מ'גייט אריין אינעווייניג. אינעווייניג קען מען tour ן איין strip פון די גאנצע היכל המלך, מ'קען נישט אריינגיין איבעראל פארשטייט זיך, אבער מ'קען יא צוקומען צו געוויסע פלעצער. געוויסע פלעצער איז מקומות המגולים זענען וואס ס'איז אנטפלעקטע פלעצער וואס דארטן קען מען צוגיין, מ'קען כאפן pictures, מ'קען, מ'זאגט מ'קען זען די די מלכות, מ'קען זען דארטן ווי שיין דא אין די צימער האבן די די פרינץ מיט די פרינצעס תנאים איז געווען דא, און דא איז געווען אלע היסטארישע זאכן. נאכדעם זעט מען דארטן די bedroom פון פון די פרינצעס איז דא א bedroom דארטן, אבער דארטן איז שוין דא laser lights אזוי ווי, און זיי זאגן ביז אהער, דא און ווייטער קענסטו נישט צורירן. און טאמער גייט איינער מען לייגט יא אריין די הענט ווייל וויל כאפן א picture אזוי א selfie אדער וואס, הייבט עס אן צו פייפן טוט-טוט-טוט-טוט-טוט-טוט, wow wow וואס איז געשען? ס'דערמאנט דיך א גדר, גיי נישט אזוי נאנט, פארוואס? ווייל די ווייל די פאלאץ פון קעניג האט א רעספעקט, ס'האט עפעס א העכערקייט, און דו ביסט א נאר א טוריסט דא, דו האסט נישט קיין רעכטן צוצוקומען ווייטער פון דא. און וויבאלד ס'האט א חשיבות, דאס איז נישט סתם א א museum, דאס איז די פאלאץ, דאס איז די מלכות דא, ממילא לאזט מען נישט איבעראל צוקומען, ס'איז דא גדרים, כאטשיג וואס א חילוק דא וואס א חילוק דארטן, but ס'איז א גדר, אז דו וועסט שוין אנכאפן דא, וועסט שוין גיין דא, ווער ווייסט וועסט זיך אריינקומען אין די chambers פונעם קעניג אליינס. שפעטער טאקע קען מען זען דארטן איז דא עקסטער אריינגאנג, דארטן קען שוין נישט קיין איין טוריסט צוקומען, דארטן איז שוין פארשלאסן מיט אזעלכע gates, און ס'שטייט שוין אויך guards דארטן, און נישט אייביג איז דא guards דארטן, but ס'איז דא א, יענץ ווייסט מען, דארט קענסטו נישט אריינגיין, דארט קען נאר דער מלך אליינס אריינגיין. און שוין, איך האב געזען דארטן די די jewelry פון די פון די פון די פון די די קליידונג, די ווי הייסט עס די קרוינען, מיט די די books, די book די books דאס, איך האב געכאפט אפילו דארטן, ווי הייסט עס נאר, אפגעכאפט דארטן אביסל, איך האב עס בעטן די טויגליכע זאלן עס ארויפלייגן דארטן. און דא איז די ספרים שטוב, נא געב א קוק דא די שס, אלע חבדסקע ספרים, און עס איז נישט גלייבן, א מחזור דברי יואל. דאס איז זמירות'לעך וואס מען געבן ביי חתונות, און דא איז די שס. נו שוין, עד כאן פון וואס איך האב געזען דארטן איז דאס, פון דא ווייטער איז שוין א משל, וואס מיר גיימער אריין אין די משל. ס'איז דא אויכעט אין די וועלט פון האניג איז דא רעגולער האניג, ס'איז דא האניג וואס קומט פון honey bees, ס'איז דא האניג וואס קומען פון ביען וואס זענען פון local האניג וואס איז זייער גוט פאר קעגן allergies, נאכדעם די האניג וואס זענען גוט פאר פאר אנדערע זאכן, נאכדעם איז דא פון די special די די ביען מאכן פאר די queen bee וואס הייסט royal jelly וואס דאס איז א האניג וואס איז זייער ווערדפול ס'האט benefits און די מין האניג ס'איז א טייערערע האניג דאס איז דאס האט מען שוין מענטשן נוצן דאס פאר פאר ס'איז פאר די מלכים דאס איז שוין פאר די קעניגן דאס איז שוין פאר די טייערע פאר דאס האט מען אוועק געלייגט so לאמיר זאגן אין די פאלאץ דארטן איז דא איין פלאץ ווי דארטן פאבריצירט מען די די מאטעריאל די royal די royal האניג און ס'קומט א מענטש א פשוט'ע טוריסט דארטן און ער קומט אריין דארטן און ער זעט, וואו קיינער זעט נישט, ער מיינט אז קיינער זעט נישט, but עס איז דא eyes איבעראל פון אלע זייטן, און ער גייט אריין, און ער געט אזא כאפ אן די האניג און ער גייט, שי, האניג, נע, ער געט עס אזא אזא וויש אפ אין זיין שיך אדער אין זיין, און און פון די eyes זעט מען וואס טוסטו דא, דאס איז royal האניג, וואס שטייסטו דא און דו פארפאטשקעסט סתם אזוי, און בכלל וואס זוכסטו דא, און אז דו זוכסט יא דא, דו מאכסט נאר חורבנות דא, דאס איז פאר די, דו לייגסט די germs דארט, דאס איז נישט געמאכט פאר דיך. שוין, ער גייט ארויס, ער הייבט זיך דערשרעקן, ער זעט וואס גייט פאר, ער וויל ארויסלויפן דארטן, ער כאפט, ער הערט טו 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 פייפערס, ער לויפט ארויס, און ער איז זייער דערשראקן, און ער ווייסט נישט וואס טוט מען דא, און ער הערט פון די porch ווי איינער זאגט, דו, קום צוריק דו קום אהער דארטן. אה איך בין איך בין פארבלאנדזשעט. ווי פארבלאנדזשעט? קום אהער קום אהער זארג דיך נישט. פרעגט מען ווער איז דאס? זאגט מען דאס איז די מלך אליינס. די מלך אליינס שטייט דא אויפן porch זעקס וואכן אין יאר, און ער ער זעט אויב איינער מאכט אזעלכע mistakes רופט ער צוריק און ער זאגט אים דו קענסט דיך אפוואשן דא, איך ווייס דו האסט געמאכט א mistake אבער עס איינמאל פארשטיין די חשיבות פון דעם, וואס דער לאמיר דיך מסביר זיין וואס דאס איז, וואס דאס איז א royal זאך, וועסטו פארשטיין. זאגט מען אים נאך מער, קום הער, דו ווייסט ווער דו ביסט? דו ביסט פון די royal family אליינס, דו ביסט מיין, דו ביסט דאך פון אונזער family. דו בעצם קענסט עס נוצן, דארפסט נאר וואשן וויאזוי, דארפסט נאר וויסן ווי אזוי, און דארפסט וויסן וואסערע חשיבות עס האט. עס איז נישט סתם אזוי ווי מ'זאגט חרוב צו מאכן. און במילא, ער ווערט אזוי דערשראקן קודם, אבער אזוי ווי ער הערט אז מ'רופט אים צוריק דארטן, און ער רעדט מיט אזא ליבשאפט צו אים, זאגט ער, אוי, איך האב געמאכט א mistake, איך בעט דיך איבער, און פון היינט און ווייטער דארף איך שוין וויסן וויאזוי צו value ען דאס, און אז איך וועל וויסן אז דאס איז א זאך, דאס איז א פלאץ וואו איך קען נישט סתם אזוי צוגיין, און אויב איך גיי יא צו דארף עס זיין די ריכטיגע וועג, איך דארף וויסן אויך אז איך בין royalty, און איך האב אסאך זאכן בין איך געוואר געווארן דורך דעם, ס'הייסט ס'איז אויסגעקומען אז פון די scary situation למעשה בין איך געוואר געווארן אבער ווער איך בין, איך בין צוגעקומען צו דעם, און אז איינמאל איך ווער געוואר, איך קום צו צו דעם האט זיך שוין געלוינט אפילו די די בזיונות און די זאכן וואס איך בין דורכגעגאנגען, אבער איך ווייס שוין היינט וויאזוי צו watch ן, וואס צו טון און ווען צו be to be careful about it. so לאמיר אריינגיין יעצט אין די נמשל. די נמשל פארשטייט מען פון זיך אליינס, אז מען קומט אן אין היכל המלך איז דא דארטן מקומות ווי מען קען גיין אין בית המקדש אבער דא מקומות וואס הייסט די קדשי הקדשים וואס דארטן קען מען נאר צוגיין יום כיפור, אבער טאמער פאלט מען אריין דארטן זאגט דער מלך און שרייט שובו בנים שובבים, שובו בנים שובבים, שובו בנים שובבים. אמרי רבותינו זכרונם לברכה במסכת נדה, אמר עולא האט עולא געזאגט ישוב לקוץ בכריסו, אז ס'איז דא certain private areas אז טאמער מ'קומט אן אפילו עס איז דא דארטן א דארן, והיא המקום למטה אצל הערווה, עס איז א certain location וואס מ'דארף זיך, מ'דארף זיין אין א גדר, אין א פלאץ ס'זאל זיין secure, דארטן גייט שוין די laser lights, וצריך משם ושם כדי להוציאו, מ'דארף נאר צוקומען כדי פשוט פאר maintenance, תבקע כריסו זאלסטו פאר protection זאלסטו ענדערש לאזן, אזוי שטייט, צעשפאלטן ווערן די בויך, ולא יעשה רשע לפני המקום, זאלסט נישט צוקומען צו דעם, זאלסט צוקומען צו דעם אז מען זאל גיין דארטן אין א area ווי דו באלאנגסט נישט דארטן. אוי לאזניים שככה שומעת, אוי הייבט אן צו וויינען און וויי איז פאר דעם וואס מען הערט אזאנס על עיניים שכך רואות, און די אויגן וואס זעען דאס עד היכן מגיע קדושת ישראל לבית הנביאים שבשמים, דאס איז דאך א special פלאץ, דאס איז דאך אזוי הייליג אז דאס איז נאר אז מען פארשטייט דאס נאר אז מען פארשטייט די קדושה פון א איד וואס ער האט צום טאטן אין הימל, והרואה ושומע זה, און איינער וואס זעט און הערט אזאנס, איך לא יהיה נזוף כל ימיו לפני המקום, אוי ווי ער פארשעמט ער טראכט ער realize ט ער איז דורכגעפאלן ער איז אריינגעפאלן אין אזא מין פלאץ, כי כמה וכמה פעמים עבר על זה, וויפיל מאל ער האט נישט געכאפט אפילו און איז אנגעקומען דארטן, און מי אשר נקרא מזה יותר ויותר מזה, ווער דען נאך מער, נאך מער געזינדיגט, נאך ערגער ווי סתם אזוי אריין ווי די laser light, נאר מען געגאנגען נאך ערגער, ויכל כל אדם להיקרא רשע מרושע לפני המקום בפה מלא, און ער טראכט צו זיך, אוי, איך, די מלך וועט אנקומען, ער וועט מיך זען, איך וועל זיין א criminal, ער וועט מיך רופן א רשע מרושע, כיוון שעבר על זה כמה פעמים, ווייל ער איז דאך שוין דורכגעגאנגען כמה פעמים, ואין צריך לומר, איך דארף שוין נישט זאגן, אם הושיט ידו למטה לחכך עצמו, ער האט שוין געמיינט ער גייט זיין curious, און ער גייט שוין נאך נאך ווייטער, ומן החיכוך בא לידי חימום, ומן החימום צריך החטא להוציא שכך וזה לבטלה, ואין צריך לומר אם הושיט ידו לרצונו, בלי סיבה גורמת, סתם פאר curious, ער גייט אן קיין שום סיבה, ואין צריך לומר אם הקשה עצמו לדעת, שחייב נידוי לויט אנדערע פשטים, לדעת אחרת, היא בנידוי זה שוין נידוי. ער איז שוין יעצט, ער ווערט שוין considered א criminal, ווייל ער איז שוין אנגעקומען דארטן צו די royal, ואין צריך לומר אם הוציא בידו זה בכוונה למעלה סביבתו, שישנאו מרוחק לפני המקום ברוך הוא, אוי ואינו זוכה לראות פני השכינה, אבער ענדיגט צו די לעצטע צוויי ווערטער, אבער השם, דער אייבערשטער, יצילני, ער ראטעוועט אונז, און ממילא ווען מען קומט אן צו דעם אז ער ראטעוועט אונז, און ער זאגט אונז שובו בנים שובבים און ער קומט צוריק, הייבן מיר אן צו realize ן ווער זעמער אונז טאקע, אונז זעמער די royalty אליינס, אונז זעמער די בני מלכים. אוי שובו בנים שובבים, שובו בנים שובבים, אוי שובו בנים שובבים, נעם נעם השם. ענדיגט השם יצילני וועט אייבערשטער וועט אונז טאקע ראטעווען און אונז וועלן זיין גליקליך און צופרידן און וויסן that we are royalty, happy שובבים, ברוך השם לעולם מן העולם אמן ואמן.